man banta. Bari sibenaken doa paginta, puji lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 110, ibabai kepengenta Esri, bujur. La erngadi-ngadi reh kami ngataken bujur. Erkiteken iberekenNdu denga wari si mbaru man kami, guna iumputi kami kegeluhen kami. Sope idalani kami wari enda, tapi kami ersukuten ras Kam, alu ende-enden pujin bage pe ndekahken kerna kataNdu. Sebabna kataNdu me si jadi ciken, jadi tendang man kami, jadi pergegeh, jadi ampang-ampang kami, guna banci idalani kami wari-wari kami arah kerina usaha ras kendahin kami. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami khusus nandangi pandita kami si ngenahken kataNdu i bas wari enda. Kam si masu-masu persikapenna. Tangkas kataNdu ibegiken kami, jenari iangkai kami erkiteken kejemba kuasa Kesah Si Badia. Kuasai kami kerina, kuasai kerina sarana si ipakeken kami, gelah la lit alang abat i bas kami mengikuti doa pagi bersama kami, bersama enda i bas wari enda. Pasu-pasuNdu pe kekelengen kami Esri, pasu-pasuNdu pe kekelengen kami Asnat. Bujur Bapa, enda pengarapen kami Tuhan, endesken kami doa pagi bersama i bas wari enda. I bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Tapi kita masuk ku firman Tuhan, sipuji ka Tuhan, ibabai kepengenta Esri. O Kesah Si Badia, Mari sipesikap ukurta ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, salah sada ketedehen si mbages i bas pusuh kami, e me kap uga gelah min kami reh ngasupna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Sebab tek kal kami, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, e me ulu kemalemen ate si tuhu-tuhu. E maka kami enda e me anak-anakNdu si tole ertedeh ate, gelah ngasup min kami nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, baik i bas perukuren, tentuna pe teridah arah perbahanen. E maka tole dage ate kami erlajar arah kataNdu. Kuah dage ateNdu, Bapa, sampatindu kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah kataNdu si oge kami banci mbages pengertin kami, payo pengertin kami seh maka pengertin si payo e tole mensejahteraken geluh kami. SampatinDu pe kemahenNdu, gelah kemahenNdu enda pe ngasup nehken kataNdu bagi si imaksudken Tuhan. Alu bage ndatken pasu-pasu kami kerina. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap ndengkehken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngadap man Bapa si ni Surga. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungenta i bas erpagi-pagi wari enda, ibuat kami i bas kitab Juna, Juna atau Junus, pasal 4, ayat 1 seh ayat 4. Juna 4 ayat 1 seh ayat 4, bagenda kata Tuhan. Nembeh ate Juna tapi mekuah ate Dibata. Erkiteken si e nembeh kal ate Juna, e maka merawa ia. E maka ikatakenna man Tuhan, "O Tuhan, ma enggo kuataken asum aku i negeriku denga, si enda me kal atendu ilakokenndu. Em sebabna maka pedas-pedas aku lompat ku Sepanyol. Kueteh kap maka Kam Dibata si perkeleng dingen perkuah. La minter Kam merawa, tapi Kam melias, dingen tetap nggit Kam ngubah keputusenndu gelah ola iukumndu kalak. Dage genduari, o Tuhan, buatlah kesahku, sebab ulin aku mate asa nggeluh." Ngaloi Tuhan nina, "Bujur kin kam merawa?" Seh i jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, secara umum kecenderungen manusia e me kap la kal akapna meriah adi musuhna, kalak si segat atena, kalak si la akapna payo, mejuah-juah. Kecenderungen manusia riahen akapna kalak si segat atena menderita. Riahen akap manusia secara umum kalak si segat atena ndatken cilaka. Seolah-olah tupung kalak si segat atena ndatken cilaka, e lit kepuasen i bas pusuhna. Enda manusia secara umum. Tapi la terpungkiri bahwa man kita si enggo ngaku tek man Tuhan pe, megati denga lit pemikiren si bagenda. Bahkan kadang ibaba ka i je gelar Tuhan. Ibaba gelar Tuhan, adi ndatken cilaka kalak si segat ateta ndai, e nakapken me enggo hukum Tuhan, ninta misalna. Bas sisi si deban megati ka terganggu kal kita adi kalak si Segat ateta ndai la ukum Tuhan, bahkan piga-piga justru e mengganggu kinitekenna. Kalak si la pe tek erdibata mejuah-juah kang ban Tuhan. Aku enggo ka kutek kal, engkai maka bagenda ka reh man bangku. Jadi, banci jadi e mengganggu kiniteken man Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, perukuren si bagenda ka me si lit i bas Nabi Juna, sekalak nabi, tapi siidah bagem perukurenna. Maka adi sinen latar belakang enda, Juna e me kalak Israel. Isuruh Tuhan ia beritaken berita pertobaten man kalak Niniwe. Niniwe e me ibu kota kerajaan Asur. Janah kerajaan Asur e memang musuh kalak Israel. Jadi, Juna si kalak Israel isuruh meritaken berita pertobaten man musuh bangsana, gelah ola kena ukumen kalak Asur e, e me bangsa si ermusuhen ras kalak Israel. Janah sieteh maka i bas pendilo pemena enda Juna la ndalanken bagi pendilo Tuhan, e maka kiam ia ku Spanyol. Tapi enca itelen nurung, e maka isuruh Tuhan ka peduaken, e maka erberita ia man kalak Niniwe, kelilingina kota Niniwe guna meritaken berita pertobaten, janah terjadi me pertobaten massal i bas kalak Niniwe, kerina ia bertobat. Mulai bas raja nari, terus ku orang-orang kerajaan, terus ku rakyat kerina, bertobat kalak enda. Erkiteken si e, la surung iukum Tuhan. La surung ikernepken Tuhan kalak Niniwe. Bagem lebe latar belakang turi-turin enda. Ternyata tupung la surung ikernepken Tuhan kalak Niniwe, em ndai si mulai i bas pasal 4 enda, bagem reaksi Juna. Erkiteken si e nembeh kal ate Juna, e maka merawa ia. Erkiteken kai e? Erkiteken la surung iukum Tuhan kalak Niniwe. Justru ban la surung iukum Tuhan kalak Niniwe, e maka nembeh kal ate Juna. Musuhku kal, engkai maka la ukum Tuhan? Nembeh kal ate Juna. Maka itegasken ndai erkiteken si e nembeh kal ate Juna, e maka merawa ia. Ban bertobat kalak Israel ndai, kalak Asur ndai, kalak Niniwe ndai, la surung iukum Tuhan, erkiteken la surung iukum Tuhan, nembeh kal ate Juna janah merawa atena. E maka ayat 2 ndai iungkit Juna mulihi kai si enggo terjadi. E maka ikatakenna man Tuhan, "O Tuhan, ma enggo kukataken asum aku i negeriku denga, si enda me kal atendu ilakokenndu, em sabapna maka pedas-pedas aku lompat ku Spanyol. Kueteh kap maka Kam Dibata si perkeleng dingen perkuah, la minter Kam merawa, tapi Kam melias dingen tetap nggit Kam ngobah keputusenndu, gelah ola iukumndu kalak." Situhuna pengenalan Juna terhadap siapa Tuhan itu sudah benar. Kueteh Kam Dibata si perkeleng dingen perkuah, la minter Kam merawa, tapi Kam melias dingen tetap nggit Kam ngobah keputusenndu, gelah ola iukumndu kalak. Tentu penandai Juna kerna Tuhan e enggo payo. Tandaina kal alu payo Tuhan e. Tapi tupung la ilakoken Tuhan bagi sura-sura Juna, enda merontak i bas dirina. Artina, kira-kira i jenda ate Juna min ndai, ya, adi jahat kal kalak Niniwe, Iukum Tuhan min, bage. Walau pe teh Juna sendiri, Tuhan e melias, Tuhan e perkeleng, Tuhan e labo pedas merawa, tapi tupung ipraktekken Tuhan biakna e, enda keberaten i bas diri Juna. Riahna kap Juna ndai bicara kernepken Tuhan kalak Niniwe. Tole pe adi sidah bas ayat 3, bagem kelekna pemberontaken i bas diri Juna nina, "Dage genduari, o Tuhan, buatlah kesahku, sebab ulin aku mate asa nggeluh." Tentu situhuna situasi si cukup parah i bas pengertin, ban la surung iukum Tuhan kalak Niniwe, semacam frustasi Juna. "Adina ku mate asa nggeluh, buatlah kesahku," nina. Erkiteken la surung kalak Niniwe iukum Tuhan. E maka bas ayat 4 ndai ngaloi Tuhan nina, "Bujur kin kam merawa? Bujur kin kam merawa?" La siidah jawapen, tapi i bas turi-turin selanjutna adi siikuti turi-turin enda seterusna, ya, maka Juna lawes ku sada uruk, banna sapo-sapona je, e maka ipeturah Tuhan batang lulang, seh maka enggo sikap akap Juna cicio i teruh batang lulang ndai, tapi dalam waktu yang singkat isuruh Tuhan ka nipe-nipe mangani bulung lulang ndai, e maka pepagina isuruh Tuhan rembus angin, seh maka masap batang lulang ndai. Tentu bas masap batang lulang ndai, keberaten ka Juna erkiteken lanai banci ia cicio. E maka nembeh ka ia man Tuhan, kai maka masap batang lulang e nina. Reh nina Tuhan, "Kam kin empuna batang lulang e?" "E lahang." "Enggo adi la pe kam empuna masap batang lulang e ndele atendu, apalagi Niniwe si aku empuna," nina Tuhan. "Tentu wajar kal adi la ateku ngena masap kota Niniwe." Jadi, bagenda me kira-kira turi-turinna firman Tuhan si jadi perenungenta enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu iakap kami pola pikir bagi si ialami Juna enda megati denga engkenai kita. Walau pe kita enggo ikataken sebagai kalak si erkiniteken, enda megati denga, lit denga harapen-harapen bas pusuhta. Kalak-kalak si la siakap payo iukum Tuhan min. Padahal situhuna Tuhan e bagi sikataken Juna ndai perkeleng, la mesukah merawa, persabar ia. Maka banci saja kalak si berontak terhadap Tuhan pe, kalak si ngelakoken kejahaten pe, labo enda teridah kal secara kasat mata iukum Tuhan. Nah, walau pe tek kita bas paksana pasti ukum Tuhan. Tapi gelah ula bagi pemikiran Juna enda ndai justru ban la iukum Tuhan kalak si bage rupana enda erbahan kita frustasi, erbahan kita memprotes Tuhan, erbahan kita menilai seolah-olah Tuhan e tidak adil. Bagi kai ndai si enggo siingetken kami, kami labo sada dua kami jumpa ngawan-ngawan GBKP enda lah, ninta, labo hanya bas Tambun enda, tapi nene nari si semacam sada protes kal i bas piga-piga ngawanta. Engkai maka siah lat-lat kal nge siah, labo diatena pe erdibata, tapi sehat-sehat ka ia, anakna ka pe meteh mehuli, rejekina ka pe simpar. Aku maka loku merhat kal ku gereja enda pendeta naka. Tentu terganggu kap ia erkiteken kalak si deban. Aku lo, maka loku merhat kal ku gereja enda erkiteken, ya, kalak jahat ah pe kuidah sangapen kang ia saku, nina. Tentu si e sada cara pandang, sada pola pikir si harus silimbarui alu gegeh Tuhan gelah ola kita bengket ku bas perukuren-perukuren si bage rupana. Sebab perukuren-perukuren si bage e tuhuna mengganggu pertumbuhen kinitekenta. Adi riahen siakap kena hukumen kalak si deban, apalagi kalak si deban e la siakap cocok, tentu sangat mengganggu ku bas pertumbuhen kinitekenta. Tentuna enda labo hal sukah, engkai maka i bas ogenta enda ndai pe itampilken sikap seorang nabi, enda ngataken bahwa lit denga bagi Juna enda me keterwakilen nandangi manusia secara umum. Lit denga pemikiren-pemikiren, lit sada keriahen adi min kalak si segat ate, kalak si la siakap cocok enda ndat hukumen Tuhan. Adi la ia ndat hukumen Tuhan enda megati mengganggu denga bagi Juna ndai. Pangen aku mate pe buat saja kesahku e nina. Semacam frustrasi kal ia erkiteken kalak si segat atena ndai, musuhna ndai la iukum Tuhan. Tentu pemikiren si bage enda sangat mengganggu kenyamanen geluhta. Jadi Tuhan ka dage si pegegehi kita gelah lebih merdeka ka kita i bas natap kalak-kalak si mungkin siidah hidup sesuka hati, labo ia tek man Tuhan, tapi sepintas siidah mecuah-cuah ka ia, sehat-sehat ka ia, cabuna ka pe idah sikap, pencarinna ka pe sikap, ula kita terganggu erkiteken si e, tapi kita tetaplah jalin hubungan baik dengan Tuhan. Enda me kap kami sitik renungen si ngasup kami nehkensa i bas pagi-pagi wari enda, mari ras kita toto, toto kita. Bapa si ni Surga, Kam kap Dibata si Mada Kuasa, Kam perkeleng, Kam perkuah, la pedas Kam merawa. Tuhan, i bas kenyataan kegeluhen si tep-tep wari, banci saja lit iakap kami kalak si deban si kurang cocok. Bahkan banci saja iukur kami secara kiniteken, erkiteken kurang tutus ia, kurang erkiniteken ia, lit harapen-harapen bas kami gelah iukum Tuhan ia. Tapi megati Bapa, labo bage si terjadi. Justru Tuhan tetap masu-masu ia, Tuhan mere kejuah-juahen, sangap ka ia, janah si e megati erbahansa tanda tanya, turah tanda tanya i bas perukuren kami kerna keadilen Tuhan. Bapa, arah kataNdu si jadi perenungen kami bas erpagi-pagi wari enda, ibabai kami guna tole kejapken keleng ateNdu, perkuah ateNdu, si berlaku man kerina jelma. Sebab ngaku kami maka kami pe kalak si perdosa kang. Banci saja lit kang kalak si la akapna kami payo, janah lit ka kalak si ngarapken gelah kami pe ndatken si la mehuli. Tapi seh i bas paksa enda bereNdu denga tetap kiniulin man kami. Tentuna enda sebagai tanda keleng ateNdu, si labo meriah ukurNdu adi lit manusia, terlebih anak-anak Tuhan si ngenanami si la payo. Ate Tuhan, kami enda ndatken kesangapen kerina. Maka kuah dage ateNdu, bagem ka dage perukuren kami. Kami pe ngarap gelah kerina kami ndatken kesangapen si rehna i bas Kam nari. Terpujilah Kam Bapa, enda me dage pertoton kami, reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sebelum kita masuk di doa syafaat, O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Ku Mbalmbal merata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempak lau si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengndu tetap malar man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Bapak Ibu. La begi sorandu, Bi Pertua. Oh, enggo begi. Enggo begi. Sudah, sudah, Bi. Oh, enggak. Ya. Terus kami man Asra, bujur. Bujur, Bi. Mari kita bersatu dalam doa untuk doa syafaat. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur, Tuhan, buat hari ini, Tuhan, kami bisa bersateduh bersama-sama, Tuhan, di hari ini, Tuhan. Tuhan, di sini, Tuhan, kami bersepakat, Tuhan, bersama-sama, Tuhan, untuk mendoakan. Yang pertama, Tuhan, kami mendoakan panitia-panitia yang ada, seperti panitia janji iman, pengurusan IMB gereja, panitia pembangunan, panitia kerja rani, yaitu dengan yang diketuai oleh sektor Cibitung 1, kemudian panitia Natal yang diusul oleh sektor Bumi Lestari, kemudian panitia kebangkitan iman. Kiranya Engkau membimbing, Tuhan, anak-anak-Mu yang Engkau tanggungjawabkan, beri ketanggungjawabkan, Tuhan. Bantu, Tuhan, anak-anak-Mu, Tuhan, biar bisa berkontribusi, Tuhan, melalui tenaga dan melalui imannya, Tuhan. Kami, Tuhan, bersepakat, Tuhan, untuk mendoakan, Tuhan, setiap, Tuhan, kepengurusan, melalui pengurusan sampai kegiatan-kegiatan yang ada di gereja kami, Tuhan. Bantu, Tuhan, biarlah Engkau merencanakan, Tuhan, biarlah Engkau membantu kami supaya lancar semua urusan gereja kami, Tuhan, biar kami bisa tenang beribadah. Dan juga, Tuhan, berdoa, Tuhan, untuk kawan perpulungan, Tuhan, yang sedang sakit, Tuhan, yang sudah lama sakit, Tuhan, seperti abang kami, Bapak Tian Ginting, Tuhan. Biarlah Engkau, Tuhan, melancarkan, Tuhan, setiap urusan-urusan, Tuhan. Urusan rumah sakit, pemeriksaan, semua, Tuhan, hasil lab, Tuhan. Biar, Tuhan, abang kami ini, Tuhan, atau bapak kami ini, Tuhan, bisa melaksanakan operasi dan bisa sehat, Tuhan. Dan bisa pulih, dan bisa merasakan sukacita lebih lagi, Tuhan, yang ada daripada-Mu. Dan juga, Tuhan, buat adik kami, Tuhan, Osen, Tuhan, yang masih bayi, Tuhan. Kau tahu, Tuhan, hari ini, Tuhan, adik kami ini, Tuhan, masuk ruang ICU, Tuhan, karena DBD, Tuhan. Biarlah Engkau, Tuhan, mengangkat, Tuhan, penyakitnya, Tuhan, bilur-bilur-Mulah menjadi penyembuhnya, Tuhan. Tuhan, kami berserah hanya kepada-Mu, Tuhan. Dan juga, Tuhan, kami berdoa, Tuhan, buat pemulihan kesehatan, Tuhan. Pemulihan kesehatan, yaitu dari Pertua Nandi Yuni Tarigan, Tuhan, Nora Pendeta Abel Sembiring, Tuhan, Nande Teja Bangun Tuhan, Torong Subakti, Diaken Nande Diki, Ginting Kaban Tuhan, Beru Ginting, dan Batu Tarigan. Biarlah Engkau Tuhan menjamah Tuhan, Engkau mengangkat Tuhan. Engkau memberikan Tuhan penyembuhan Tuhan, lebih lagi Tuhan buat saudara-saudara kami atau orang tua kami yang sedang sakit Tuhan. Mungkin Tuhan banyak proses yang akan dilakukannya Tuhan, tapi kami percaya Tuhan, Engkau tidak akan meninggalkannya Tuhan. Bantu Tuhan, Engkau angkat Tuhan penyakit-penyakitnya Tuhan, hanya di dalam nama Yesus. Engkau ampuni Tuhan setiap kesalahannya yang dilakukannya di masa lalu Tuhan. Kami hanya berserah kepada-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dan juga Tuhan berdoa Tuhan buat saudara-saudara kami yang sudah lama sakit atau adik-adik kami yang sudah lama sakit Tuhan. Mungkin Tuhan proses hidup Tuhan seorang manusia berbeda-beda Tuhan. Kami percaya Tuhan, adik-adik kami, ada saudara-saudara kami, Oki Purba, Deva Beru Ginting, Devi Beru Sitepu, dan Bapak Torong Surbakti, Engkau akan menyembuhkannya Tuhan. Biarlah Tuhan tenaga medis atau obat Tuhan, obat-obat lain yang diminumnya Tuhan, bisa membuat dia lebih semangat dan bisa membuat dia lebih merasakan sukacita yang ada daripada-Mu. Dan juga Tuhan, kami tidak lupa Tuhan berdoa Tuhan buat adik kami Tuhan, Herminta yang hari ini Tuhan akan ujian masuk SMA Negeri Cibitung 1, Cibitung Tuhan. Biarlah Engkau membimbing dia Tuhan, biarlah tangan-Mu Tuhan yang menuntun dia saat ujian Tuhan. Biarlah pikirannya Tuhan bisa fokus Tuhan untuk menjawab Tuhan pertanyaan-pertanyaan yang ada nanti Tuhan. Biarlah dia bisa membahagiakan dan membanggakan orang tua terkhusus Engkau Tuhan. Terima kasih juga Tuhan. Dan juga Tuhan tidak lupa kami berdoa Tuhan buat pekerjaan kami, buat usaha kami Tuhan, buat keluarga-keluarga kami Tuhan di mana pun berada Tuhan, Engkaulah yang nuntun Tuhan, dan bentar lagi kami akan melaksanakan aktivitas kami masing-masing. Biarlah Engkau menuntun kami Tuhan, apa pun yang kami kerjakan berhasil Tuhan, hanya di dalam nama Yesus. Terima kasih Bapa yang di surga, hanya Engkaulah yang tahu kehidupan kami, hanya Engkaulah yang menuntun kami dan menuntun langkah kami, planning kami ke depannya Tuhan. Kami serahkan Tuhan kehidupan kami dalam tangan-Mu Tuhan. Dan juga Tuhan kami tidak lupa Tuhan berdoa Tuhan untuk sektor Cibitung 2 Tuhan yang akan melaksanakan retret Tuhan hari Sabtu dan Minggu ini Tuhan, biarlah Engkau bimbing Tuhan sektor Cibitung 2, biarlah kami bersama-sama merasakan pertumbuhan rohani kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, mari sama-sama kita berdoa seperti yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah pada hari ini makanan kami cukupnya, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami juga dan mengampuni orang kesalahan kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke percobaan, tapi lepaskanlah kami pada yang jahat. Engkaulah yang punya kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. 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 Melayani i bas doa pagi i bas agenda. Bujur, mejuah-juah man banta. Selamat beraktivitas. Man banta. Selamat pagi. Mejuah, selamat pagi. Semangat, Asra.